onchwa otangete monyagetinga se chinga kiechiga nande nigo onkoira libageriga ali abene na sukwaregania asumurubulio yiga abwenkwana ya bene litukulia lero gatuchinya kuba atugukwanira amangana amange atutungetie muna intwe abagusi nabo igo asobwamo n'oburayi bore chinsemo chonsi cyaro ngo bagusi nabo igo Kenya bana asobwamo litukulia lero nigo mubwate ase studento omo murwanirwe kerwo kyo bujumbe ase cyo cyanya kuba chigweta arecho tundo kurwa sensemo yebunga nyari bali ase county ya Kisii namba leta nchengoro ku Gilbert ko binyo ngo mwarigani tunya kuba tugusanga ya mase tunya kuba tukwanira amangana yiga karibu sana mheshimiwa karibu na kan tunya kuba tukurigereria oroche ogwapishwa kwa omurai go kubwatana kwa Jubilee uhuru kana kwa agwapishwa sera gotiani go sera kwa gwesa tili tara apishwa really but na to certificate na IBC ikaro musana no yakoba ko baro ase kaligeke iga ukyuroche kerego kya simwa kikula nabo igo okumusana kura sense ya Kenya ya siasa itani kabisa ntenguru kurecho tundo na no mwana siasa nane njumno mwana siasa igonyege netenge tekane kabisa nesekera abantu bonse baywana ine wana chikura chakole tu inchiri abantu abake in the part of Kenya wakachikura na abandi batari wakachikura mungsana no koliteki mungsana ro ekero mungsana no ro igo bone mechando ke koba kera no muchi mungsana no le chito gote na imara igo no chikura chage tu His Excellence akaiwa Kenyatta akaiwa certificate banya tu akamanya gotebanga after 7 days ebi kele after ebi nabi abekiro that is to kuwanya after ebi nabi ko nyebi nabi ro biko beko ngabati bakambe na raida kele ebi nabi akorere bialire ono to kuminga already state gere polarized problem gere hororo abantu bwate abandi bali dissatisfied abandi bagogete abandi bago celebrate abandi bakulira so at the end of the day no bugambi ubu kuba bakon it will affect baka economy ye country to Kenya ndigo na kushinga in as much asaya kwandi jagara koleka ndi baka ikira abuntu na kura na uchimaega His Excellence Kenyatta igale wancha aligiraira asenga ki yabon ara discuss igagara yontekana ne Kenya igere nene kubwa abantu abonse na intu abantu bonse koba in an all inclusive government abantu bande bafire tinga serikali ere y'abantu abake abantu bande serikali tibali banyene igindikere very hurting and very annoying iwono to kusabanga abantu baminto na mbali bawike president yange makolege asa chinkoro asingi nche benefit yo mo Kenya linde abantu bagambe torenga nga Kenya ekogendera kuchibusyo tanya kuba tugulirwo igo chinsemo ababwatani bwatana kwana sa kubwatana kwa Jubilee kiro muntu akungusa engoli gotiase ensemo yaye asinga kichiga na inde tuzaranya kwa gose okungusa no kurororo ekopili security eto ne ebintu byokwano kurwase abana siasa bayiga ngere tienga mbabwate dio sali digo se okuwancha kulia guchukua ne Kenya ko bayo ko banga Kenya mo gosiki gochimotwe ko gara ebintu rebinge sa tenira siasa igo nyige nga kene yisira kabanga kon kebwateli chiu osako batoli positive byasara biko bikon igo nyige nga if they have Kenyans at heart abana siasa ababaito nabababwanelete bikaransanze bagambe what is supposed to be done baigwane basu Kenya mutwe patikiro montaga ndere ko side yae no ndo ko side yae bamanya gotebanga tigama chika koleki totumira lichiko osoko tumira lichiko lyoka no komenya kogusinya lichiko lyoka ndiko geromenye last mutu are goodwill yokomenya last mutu are morality yokomenya last mo fair in some areas no lichike ko ndiko be yani chiko ndiko be kwa libugate everything is inclusive of everything you touch on every area ichiko liko be kuliko touch on major areas etinde cyabasium ndinga nuko koraki ngoramore igotosoko bwati bya machiko na bya toide nare mna mwaligire tu akore debate bakore debate matukaya mange bakonya kwagiu bakonya abantu bali ba Jubilee bakwagi bakwege
gochie se bintu bigo favor Jubilee abali ba nas ba egemea gochie se bintu bigo favor NASA. At the end of the day bono mwananchi otigaro gukuminga ningi kegerete so bono tiga totige kugereri gochiabu totige kugereri the legal part only gatura aligereri morality ya Kenya se itoga atorole nande ko to assume tinge legal problem solution ye court sama chikaya na tre solution ya kirigento tiga tumanya ngonye tubate problem ya economy tutega tani economic solution jese problem ya economy tubate problem yo taigwana we need a social solution batutage teigo alituranya gusuka yes kwa bete oyomo bwa balia banya ko bako bakuchorona kwanda ko kwanira mangana yabangina isiko na boyiko gukwanira ngangi tungeti umungina na so rai mono ase orgongoro iga arwa Kenya na Africa ito na so bwamu ara tebingo ngi kyare asa iyo nande ngi kwanira to bwase watite experience yake ase wiki era njena renge asakuru kunga Tunisia njena ile tuoro Netherlands Institute Democracy kiana iru sabu ndona nchiko kwanira abanga kwa niaba ya Kenya utwara gukwari ya siasa nabangina ase bakubikwa ase siasa ekira tuage toro kanyoleteiga chi problem tubgatega Kenya generally na bachibika ni problem tubgate chinsinde abangina ba face almost through the same problems lakini twanyoranga no nyito kufuza through the same problems chi serikali ne chi party from various parts jibu ndo take decision include abangina na observation twanyoreta yamo ne linga abangina abangi bakoira chikura bakurukuru chi party chinene ke bakoira kuru chi party chinene iye minute ngagoche koire kuru ese party yange muno na nege ndokereka ko sana igo chi party china kiro chi party china iye nteke matu anyoreta na kuru ese party yenene enchira ne bwento ko borona ne serikali ne bwento ko incentives gochi ese party ri go nominate abangena ese primary siri ba chikoliki chikura e went go incentives such that ekero tokoli to tebe na one for example tigandu example kia Kisii County onye tobate aba MP bacho constituency nkianda kere party ya tuara bangina batatu kere party ya tuara bangina at least ese kutwale kabere ngamne it will be easier omunga gachwaru gutibunge akibono kwanya chipati china chikosera omungina chamo gochese party lienke nga esiko guchimuno ono nyumungine gocho gotene wade ngali gikero go kyabanga gositi gobe nominated one at the end of the day ono gocho gotene imara bakoire chikurage ko bayenteka ikiagero mate epatene nere lieta lero lindro because abantu baro bapwale da switch party bako kubekira chikura because of the party so bono egina ndo twate bete kamo serikali bwendo ko swaime bitangani kabisa eru incentives gose menta chibesa yabantu baliba bako chora bangina ase party you got a parties are very important aso we ensure nga abangina bakoreki bachire bunge ndo kende yakare what about inkelinga abangina 19 tiko wotela igo 19 tiko ligibiro gebi ikiagara kwa kiunga chipati echi nabachikota baintu abangina bamanya kubura igabangina bara mbaganda kuterena imara banyana kuligi chikulechi ikina kira ntu atebere tekemo ingento kende tu atebete inkelinga ntu bugata abakorosia machiko in the National Assembly we have abakorosia machiko in the Senate amachiko abakorosia batakiri barosi amachiko awe ensure nga chipati chinyene chia chodra bangina batiko elected baba nominate batiko wakiru chikura ikina kinto batebete kenene ikiagero ligirero nabangina parliament watebirenga bali abange bali bakurukuru chipati chinene ikina tora konyeke kabisa nenge ntokene twatebete inkelinga twanyorete country chinde into kia konyira bangina kabisa nenge nteke kuru nga quota system iginteke tobegena ntwana tobate yitunga 2/3 gender rule kina kinge nteke konya bangina lakini mtoma yakonyora nga Kenya no bunge yaito mbara etigente iginteke ko very well
in the county assembly. Kiragi akoli in the county assembly, that's where to watabangina bara bange say county assembly. Lakini tuanyoranga in the national assembly in the kinkera koraki kira etigwa igo bakotebanga aba MP bali barororo baburi kumuranche aba MP ne senate ne senators kumuranche itigende kyogia third gender rule. After all, serikali munere national assembly munere ne senate munere they are unconstitutional. Bawe tia machiko are unconstitutional. In fact, the year meaning aninje sukomnande gasuke koti abango suke koti ntabenga those institutions are unconstitutional. Rinde chibe dissolved to chole we only batu kunya kokanda to that level. They should do the most honorable thing rinde bachole ba tigente kyoli na banga kolki batokira barawe percentage abanga ba empowered bachikuligie biro ikina kigento ken nande gento ken twa kwande tenek abantu mbagibetinga igo konyoranga no ina abantu abako ba akoigwa ase quarters kuse bako ba nominated igo konyoranga abande bakonta ko nominated boire baba nominated boire nande babeka batari gutu abande batari gutu word value bakatebanga umuntu nabwene kuligirwa kabisa umanya gachorwa kiro umuntu achorirwe urigere ninki yako chikokora ako chikomente se bunge iyo ikira ndiko chora na bosa to chora bangino na baro bangane ko represent interest kya bang ase bunge igonto ekintu ake kambete bagatabanga machiko abwende ko beko abe strengthened injira yoko chorwa ebengiya nande ntukene nkere batebetenga kwanyoranga umongina na bano Kenya gaiga umongino igiri chikura tari ko nominated muntu kwa nominated no luta ali ona bangira bamanya kuboli riswali ingi bano lene ngo chikuja kuligeli chikura tinga danso ese party ni support imbe nominated inde kibono ke ko discourage bangina asogote na kuligi chikura igo tikatote ne kuligi chikura nantu wa serikali acho chibono ko tema abangira bali batemire ba struggle kuligi chikura abara umba kuligeli ligwa somehow ba something else to do banya ko empowered ya ba encourage kuligi na ya encourage us na bara buko so akuligia kiagera kero mo na ligirie kerogo muteyo kumubwatereria no ndo tagete kuligie kerogo mambia ya kuligereria okuminga ki ngingoligerie kerogo nyare bo ligetie kerogo kerata irete agatigara isiko one ngendekira kerogo kyo twachadilianite igoro yegente kyo nande ngento kene tuigwaranete nkelinga ntubwana ndego somia abantu baitu bali electorate tubatenga bangina n'abantu abaya igera muna tuliga umuntu gayaterete somongina mongina nero ogerate tororo asengenchi yigo abangina bakokorega sinyinge nabo bare backbone ye economy asengenchi abangina barororo dutage tukutware balance ye ikiagera some of the issues chibwene tokorwa nabarayi baitu bali bachorire ebintu binde bakweba mumanyite no ni nwe semechi no ino mugake karo mochi nkweba ari gokora ebintu binde lakini mongina agakonyora kerekamo in other words sege songo mongina agakoba detailed mugaka agakoba aso gokora ebintu biyaye erega gokora meja birimindo koraki otiga bona bangina bamba kwente kobororo irinde basiki guchimi muroje na bali babere chibunge national especially national assembly go parliament bakodrega singi na kimokoro bangina bana bakonya kwiraniwa again and again and again lakini bono sakulire na Kenya itere boniga style chikura chika kaliko chorwa abangina ere difficult otemu gocha kuiba chikura one ere gasi enkong sana kero konya umuntu akolega si mwa kolega si mwa ligichikura mwa ligichikura umuntu ndo tali dugemo ochitaboli gochimoino igo mone ntekyo abake bwente ochadiliana ane ntukere twachadiliete ntukere yekuru kunga to kurukanga e problem ya finance abangina babwate problem enkong sana yokonyora pesa igintu twate tukunkelinga ane tayura konyu chibesa enjeri raisi aba Kenya nabo bwente ku understanding umuntu koligi chikura tanga rasma atwale chibesa chisini ama wati koligi chikura abakuligi chikura swa mwa mokonya mwa changira chibesa nkenkenke oligi chikura tokate bunga bangina na tukuligi chikura tubwena tukaswamo twabune biyombe ke twasokira mo twabere together twamanya gusabana tokonya help twagolo no materials twakonyu in one way or another ikina kinto nala ne tranto tebe tukuroro tonyala kokora but on the other hand na abagina babuntu bwento ko struggle na abaga kalende matwale no ne tito DDH na binto binde elitokonya kuligi no yeloni na into yakora biashara na into to be empowered ona Kenya ita machiko barama ya lakini machika atari kubwatwa ilinda kwa nyomongina ane ndokende kyo mali to kwanete ne ntoke kurokunga stereotyping asitoko tebanga
mukungu ere gabwanete ko chikoni mugakere igabwanete ko na cross ya machiko ryo ngwande ko trose kere gento ebinte kabere byo abande ro babuyekaine abantu baminto bagusiyiti ambate biga kumanche kini abana monsi enchere biyekaine gwetu umwana no mumura no moiseke bakini enchere biyekaine tigakobekero umwana moiseke yangere pinki kwabekero mumura yangere blue bekira abana bonse ande bonse baro chiro all leadership kiagera bone situe ikeire tutage the leadership ekurukuru sabantu bonse ebyasala byalenge bikoro na byakeire ya bakana machikonsi atebirenga abangi namba kwa ntugo chon board bona tigato chake asabana baito kubakinya encherenga muneyo nanda bagaka bakumuranje ngurara akalitanga ngambi yamono nche muno mongina natemete ko ligikura gusiga iga ane nkanyora nga bagaka ko accept balenga tigato ligikura nanda bagaka ba accept in many parts abangi na baligiri chikura bakabaye chikura. What that means is that tuachakire kubwatia system irengiya abangi nabanyale ko nyore birogo go abangi na inu struggle muri birogo nabantu baitu active to achura aminto abangi nande monko banane mwata bunga mungi natako nyara ayanga kyokora kwanyara kumane chibuo umanye ko kandi bunga mungi natako nyara ko bumai abana bonsi to astomiri tigabali gichikura tigabakole bali gichigasa barubaye igoto ko tebanga abana bonsi tigaba treated in an equal manner tote kabisa to suke nentu tuwe kini yake nanye tuwairu tegege athad tuwaegunga athadi sabangina but not that go struggle because at the end of the day tota go suka paka tojigo ikasakro kunga 50-50 nane bako tebanga the solution ego chaka no monyene intobanyena bangina teto tuare spirit na bangina baminto gaki komara chikumoro ngina ko tenna na inu mwate mago ikomongino na mwa mubekera liberera na inu mo mwe bacha singe chaba kaka bako katenga karara bekero oyo nane mo chimwate bigunga ekero gegwena to mongina ingerikia women manyangi biroge biga na bire bia abantu bonse babwera to kubol women rep kerina kama ngato to mendera bangina lakini to mente birogo binde nande tu abotebugwa kurwa ngatiga to encourage abangina bali bachiri babere osine senator abande babere nominated senator abande babere biroge bia women rep tigabara baro bacha bali gibiroge bingao atigira abangina bangao bali gibiroge nabangina bali bako nominated nabaro baru nomination area batikira abane nabaro bayegwe birogo nabaro bali gichikura ikigera to baye baro chikura to baba nominated mbako ligikura at the end of the day Kenya go chokoben kong bangina go chokoben kong ko promote lakini we are believing in amana to atebetu to nyaku exchange na abande chi country chinde to namna baga ko biasara byabo at the end of the day naboto go tiranto square uri country chinde chibwata abantu baka 50% abangina bano to bwata chabo Rwanda to bwata some European countries to bwata chabo Netherlands asabangina bakorata bara bange nande it was a good experience ko genda baka wisco nande ngo talitangani ntagete kura kampi yamono gochie sakro kunga center for multi-party democracy asenencho konginyora no connect linga na jitgange from this part of Kisii ane kagete reason bangirete esenjo ngate miriko tenena imara muno mungina koligi kirogo kirigitagete kirikabantu bonsi kogenda bunge nenche bakangira gabu nenche to understand what is happening. I believe muna na chire go mono tubwaterani tokinie abantu bonsi nande tokine twensi na bagina barabuti tokine kiagara bagina babera pasta bagina babera everything into kinako nyara ko baingo ko bolia nkilianga anda ke to nyara ko to kuri guru maega guru rore ba ko engusana nyara ko ba ro egati ya pasacha nyara ko ba ku chikulechi kwaroranga mono umungina ngoenda otwara amajukumu amange ari gusuna tugero tonyara ko batokwene kyangonyoro chikura abandi bakuri bakore campaign mpaka boka botuko mungina tabati bakari bigo jo kore campaign mungina tanyara gukora campaign baka botuko oyo ratem egara tema kore igasubuoba anda mwaye tu bosemya bonde bogo chukutwara enchira yo ko kuri chikure chiga unona bangi no matuko chibale bo bwanga bakaka na bara na bara bakuruta magena na bara kominyoki aho ku in still fear go chia saba ngina so kuri chikulaje ekiri nto kujane bire dua kwa ndo nga violence against women igo kono ara some parts ekira bangi na bakuri chikura iye ko bega sie kong sana kigara bagaka okonya bako babekire metege menge igo violence igere various nto bwa the violence ya no violence chibesa neroro nto bwa the violence physical
nere inga kete kwa kukwana about iguru physical violence ina reki kana litangani kabisa ekereje igire bintu binde Kenya gato kugamba iguru ama chiko sana lichiko na kiri goteba ekere go electoral laws echiko teba nge campaign yako muga so talibo tuko ya ero saa 12 lakini abagaka bamutuko bakora mbanya gukora rukende ona chikiri kwani liko apply sengo itangani lineli swali litangani kabisa tokoboli igongekera machika abekirutika bwati bantu manya kwa ntwanye kubundo bwati rungo kole campaign butuko yeti abadaba akore campaign kirengaki intumuna bangine campaign ya butuko ke benkong ikiagera litangani ya muno monga butuko choga nde butuko kini yose na ukira kobere so bone ko ba difficult for abangina kole campaign men batwara do advantage over women bone ndogyuka kibwende ko koruga habu ngo chenjiri chikori bwati kwe Kenya amono chikirese kanyagara tubate biasale bitikura kero modeli chikago kwana kayama chika ibona go charge this world na real double standard sechi to kwana arabu ni biasale bia violence to tebe tunga na bangina na baraba wikabwerende to wechwara because to kumanya what can happen to these people na abagakaba some of them na bana baito some of them are our brothers abande na bagaka baito abande na batata presidential ingiro jore terumano ingiro go itira your sister igo tuate tunga litangani abagaka na babe involved ba understanding na banga bagate space yabo nero ya bakorigeri chikura igo katwalenge semini ntwalenge bangina voka ntwalenge na bagakoro elindi abagaka na ba embrace change igira ntukunya go change ntweka bagaka batakortiki batayu kiaga ba chikura bagaka mbaro na banga bonsi bakortiki mbaro igo tuate betuguli tangani ikanayo oriye kero ko chikura chawe ko watwara security yao lakini on the other hand ne electorate ne bwena ko ba informed bate bunga ne inu bwena te wo protect abantu bana no bwena ko ba violent igo abangina bali bana mas bali chikura baite ira sara ko lakini the struggle continues abato konya struggle in all ways but at the end of the day nabato ko gendera igo ko bolinga bagaka bana siasa ko mara jitika to akora siasa ngiye ngororo muna situ nyali bali senkurwa nje kurara akira bato okora na barabuo chikura ngambo yamono giagara mbali bantu bali violent na bantu akora chikura chiabo asenchire yobo to era rwenchire yobo rore ki anje muna ali chikura all through the problem ya violence the problem ya bintu kabre nane ngu expecting muna aba gaka ubanyali bali bako let it extend to all parts of the country elinde abangina ba good space babe seen as an equal nero koligie kura muna nayo koraki nayo koligie kiri abangina mo base ko ba boba imukere igoro kiara tali ngo batangani ngo chekoligie chikura abangina bande bakoreki baeteira abu bali kichikura baka baboli nanda bagaka bakonya kutobekere test barenga to abere serious koligie chikura pi como elio they will accept and they will support us abagaka kumuranje to support the second abana baito the youth you have very many support in this thing timaiti se eliswaliro mwe bano kushira kuba ingo kubolya ngakishinde nkonyorole abantu abange kose kwanyoranga enibo ngonyalire ko problem no kutia sabangina mono se butumiki bwechibese iga ensemo no kora siasa yanga kinde yonsi muna bono abangina kutura bale obwoba mono ibintu biga ngabyogosera ibintu biga nga chibese nga monginolire nga irende chibese ndu abasaya basoyi naso kuchikosa bachibese cyumusingi yo siasa ngabano kitoko egunolie nga na ayino takire ko toa andaki kimwana ntiko mo kirigeri ase omusangire kamwe mwanya ntiko mo ko ntuwa bantu kirigeri ligende kese esobutambe ekyo yechibesa ntwanya tanga ngina ruma ene babato bokongwe sechibesa asengi ndilitanga ni pesa chinkonya ni chi family bagaka mbako ba ready and willing gutiga chitumike andikonya abangina abange mbabo atchibesa chisaini lakini ubora is not all about money tiganda batebiga kugunda abantu bakulira abange ngatwa cholira abantu abange uchibunge mbago tokolera kindi tigamba tebirero there is nothing for nothing expect umuntu achine chibesa chaye abaye chinyinge kabisa chibesa ekera achire bunge wikati kula arikava chibesa chiri chaye at the end of the day umuntu ko umya ningo naye igwayo ko choro murayi tiga ko chora chibesa choro murayi ikiagera ko chora chibesa aye ankyo notagete nayo mwana o achagambe kose bantu tagete mwana wa gambe onye ko tagete mwana wa gambe erenga kiara gambe
ayenye tora marosel chibesa ayenye ko gutanga ni chibesa bosio ye minute nga chifamily chiri chikwenyara chio kara chiko cha kora obo kambi ibono bo kambi kabiro obo no ane kuma chifamily chikwenyara muntu kuri bari bantu bari bakuru chifamily chikwenyara maono bakwa understand problems kabisa abantu bari abataka kabisa ba mashinani ba face. So for that reason they mate abantu ba minto kumanche choro murai asingincho umurai yoyo no muntu muya urakore gasingiya mwarigiria maona ayo munale lakini mcha akurigiria in terms of money iye meeting abantu liba wikamurigiria ne socio muntu echibesa akore taka yarusi litangana nanda abantu baite ntukene na kero kyo abantu baite batari ku understand ntugata mande bakonywa chibesa from chipati echichinene nabande baro chipati chikuru chipati chinke betenera chibesa ya bamanya ko to compare in the same way to kole biasale kabire byo at the end of the day ntokonyora good leaders abantu baminto tigatukige biasale byo goserwe binge osakuri na sito nyali bari osero ko gwasale byo burayi kabisa bwabero bakono abantu baminto tigatochora murai turigeri ngona tusukibosio usina tusuki gosenkiara tokolera egentekia tutige biasale bintu atebetigwe tokolera abantu civic education tuberesenga batige kurigereria chibesa batige gutangania chibesa na ande ngotebia banginanga no utabwati besa tigakoba ari chikura gakina ngo kurigiga chibesa na chikubora okurigiga bakabantu bachokorera mabere batebe gakyo muntu kurigiriga baminto gakitiga tomoye giyagara mugwanga muntu ngesengincha atabwati besa ntu aroje na yari bari tusito yabete abantu bachite bagachane chibesa kwanya ngo muntu akwanga umwana waye urigire yuri bande sengincha bwate chibesa again is very discouraging and please we need change kuresa abantu baitu umwanchwa otangete mwana getinga sichinga kechiga no kugenda kwana ngatwanya kuba atogusanga amangana mange twanya kuba togukwana no mwishimi wa Recho Otundo olingitigiro kyo bujumbe kura sensemo ya Nyalibari chache nabo igo onyare kwa gutugusanganera amangana atari make igo lyobora ibora sense ya Kenya no kumusana kwa gisiasa kororo twanya kwa boigo to kurigireria igoro yetaro yanya kubaga gukora gucia sense ya Tunisia boigo gukwanira igoro yoborai nabangina na siasa twayaresirwa manga yo akero kujana kubago gutegerera mu rubiri yo iga aratwaro bosemia gucia sul na boigo nayo iguri bagari guciko semio yo mino totwale kionyoro gututwale society ibwato umanyi na boigo ibwatenge nchere ne yo chikuriria yoborai ekero kuigeria umungina yanyarekana ngakero tukuriria ne katiba yaba ne gentu gucyo bagari gutoisanikia sogo sikimutwe uburai bwabangina nabo igo asitokurwa ase ubwamo nande bono wikachinga kichinde egero nanya ko bagyo kwarianira omurubiri nga buno yiga togusanga amange yo bosemia ukia soli nabo igo nabangi batege barigirite omurubiri yiga marita nenche Gilbert ko bino bagategerera omurubiri nkwana yaben kuruye mwanya gitingenero chikero ocho mugusi wikachinga kiecho bono tugatigare na sogo senu kwanya sai nyansano mwishimiwa manu bya masana